raamatut Vallatu matemaatika . See oli väga naljakas , sest sa oled , sulle oli antud erinevad matemaatika ülesanded , aga need ei olnud tavalised matemaatika ülesanded , vaid need olid kuidagi nagu naljakaks tehtud ja pandud nagu sellised labased asjad juurde , mis ja tegelikult isegi nagu nendele , kellele matemaatika ei meeldi , see raamat kindlasti meeldib , sest see on väga naljakas . miks see raamat võiks olla hea lasteraamatu tiitlikandja ? Sellepärast ongi , et need , kes ei armasta matemaatikat , kes ei taha nagu matemaatikat teha , võib-olla see raamat nagu paneb seda matemaatikat rohkem tegema ja see matemaatika hakkab rohkem meeldima lapsele .